Un Samuel seis, E arka ta wòrdu debolbí na Israel. Awor e arka di señor tabata ta den e tera di e filisteonan pa shete luna. I e filisteonan a manda yama e saserdotenan i e adivinadónan, bisando, Kiko nos mester hasi ku e arka di señor? Bisa nos kon nos mester mand'é su lugá bèk. I nan a bisa, Si boso debolbé e arka di e Dios di Israel, no mand'é bashí, ma siguramente boso mester manda un ofrenda pa kulpa p'e. E ora ei boso lo kura i boso lo haña sa ta pakiko su man no a kita for di boso. E ora ei nan a bisa, Ki ofrenda pa kulpa nos mester manda p'e? I nan a bisa, Sinku tumor di oro i sinku raton di oro, segun e kantidat di e prensnan di e filisteonan, pasobra e mesun plaga tabata tin riba boso tur i riba boso prensnan. Asina boso mester traha modelo di boso tumornan i modelo di boso ratonnan ku ta destruí e tera. I boso mester duna gloria na e Dios di Israel. Podisé e lo slèk su man for di riba boso, boso diosnan i boso tera. Pakiko anto boso ta hasi boso kurason duru, manera e egipsionan i Fárao a hasi nan kurason duru? Ora ku el a traha duru ku nan, no ta asina ku nan a permití e pueblo bai i nan a bai? P'esei anto, kohe i prepará un garoshi nobo i dos baka di lechi ku no a karga yugo nunka ainda, i gancha e bakanan na e garoshi, i kita nan bishénan for di nan hiba kas. I kohe e arka di señor i pon'é riba e garoshi, i pone e artíkulonan di oro ku boso ta manda p'e komo un ofrenda pa kulpa den un kaha banda di dje, anto mand'é bai, lag'é bai. I wak, si e subi p'e kaminda di su mes teritorio bai Bèt-Semes, anto ta e a hasi nos e maldat grandi aki. Ma si nò, e ora ei nos lo sa ku no ta su man a afligí nos, ta pa kasualidat esaki a sosodé ku nos. Anto e hòmbernan a hasi asina, i a kohe dos baka di lechi i a gancha nan na e garoshi i a sera nan bishera na kas. I nan a pone e arka di señor riba e garoshi, i tambe e kaha ku e ratonnan di e oro i e modelonan di nan tumornan. I e bakanan a kohe e kaminda direkto den direkshon di Bet-Semes, nan a pasa riba e kaminda grandi, i tabata grita segun ku nan tabata bai, i nan no a bira bai ni na man drechi ni na man robes. I e prensnan di e filisteonan a sigui nan te na e frontera di Bet-Semes. Awor e hendenan di Bet-Semes tabata kosechá nan trigu den e vaye, i nan a hisa kara mira e arka i a bira kontentu di mir'é. I e garoshi a yega den e kunuku di Josué, e betsemita, i a keda pará einan kaminda tabatin un piedra grandi, i nan a spleit e palu di e garoshi i a ofresé e bakanan komo un ofrenda kimá na señor. I e levitanan a baha e arka di señor i e kaha ku tabata huntu kuné, i ku tabata kontené e artíkulonan di oro, i a pone nan riba e piedra grandi. I e hòmbernan di Bèt-Semes a ofresé ofrendanan kimá i a ofresé sakrifisionan na señor e dia ei. I ora ku e sinku prensnan di e filisteonan a mira esaki, nan a bolbe Ekron e mesun dia. I esakinan ta e tumornan di oro ku e filisteonan a debolbé komo un ofrenda pa kulpa na señor, un pa Asdod, un pa Gaza, un pa Askalon, un pa Gat, un pa Ekron, i e ratonnan di oro, segun e kantidat di tur e statnan di e filisteonan ku tabata pertenesé na e sinku prensnan, tantu di e statnan fortifiká komo di e pueblitonan di kunuku. E piedra grandi ku nan a pone e arka di señor ariba ta un testimonio te dia djawe di e kunuku di Josué e betsemita. I el a mata algun di e hòmbernan di Betsemes, pasobra nan a wak den e arka di señor. El a mata di henter e pueblo sinkuenta mil i setenta hòmber, I e pueblo a lamentá, pasobra señor a dal e pueblo ku un gran matansa. I e hòmbernan di Betsemes a bisa, Ken por para dilanti di señor, e Dios santu aki? I serka ken lo e bai despues di nos? Asina nan a manda mensaheronan serka e habitantenan di Kiriat-Yerim, bisando, E filisteonan a debolbé e arka di señor. Ba a bin kohe hiba serka boso. I e hòmbernan di Kiriat-Yerim a bin i a kohe e arka di señor i a hib'é den e kas di Abinadab riba seru, i a konsagrá su yu hòmber Eleazar pa kuida e arka di señor.